ойна Джамбо қашан шығады? Йо-майо, болсашы Джамбо, Джамбо, бол қас кешігіп. Эй? Болды, болды, шықтым. Йолда. Өзі женский туалетте не істеп жүрсің? Қуасың ба? Менің мужской тұр ғой, йо-майо. Ош, сонда мені пәсі бір бағана келеді. Бәсіз неме, ана, мұна, өте бәрін ұрсып кетті. Жонды ма, немене ұрсып атыр, туалетке бұл ұрсып атқан жоқ шығар деп. Жонды сөйті бәрі әп келді ма, бірнәсе келді. О, ұрсып ұрсып кетті кеуін қаған. Е, оң бәр, фигня, Джамбо, йо-ма, қарасын аэропорта, шықым жоқ бәрі самолетқа отырып қойды, біз ақ қалдық. Тез кеттік, айфси қаз, Дубайдан қалып кетеміз қаз, Дубайдан, йо-ма-йо, жүгір. Давай, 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 уже хана, тертым без кетыш сағат, йо-ма-йо. Эй, нахты жабық ну, эй, не жабық ну, йо-ма. Давай, да, секір, секір. Давай, давай, бол, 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 йо-ма. Давай, ұстап тұрмын есікті, давай, давай, жүгір, жүгір, жүгір. Ай, қыс жүрді. Ай, йо-ма-йо, давай, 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 давай. Қас кешігем самолетқа, йо-ма-йо. Так, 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 эй, на, бұл емес қой вход, йо-ма-йо. Джамбо, келесі вход қой на жерде. Қайдан ұ, Джамбо? Міне-міне, келдім. Е, келесі вход екен, қара самолет жүріп кетейін деп отыр. Жүр, мынаяқта міне саламыз қаз. Жүгір, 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 жүгір. Берген, берген, бол, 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 так. О, есік қақ раз ашық екен. Мынаяқта багаждар сау отыр ма, йо-ма, так. Опа, міне-міне-міне, йо-ма, йо, жүгір, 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 давай, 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 е, ашындар есікті. Кух, йо-ма, әрең дегенде үлгердік қой, йо-ма, йо. Е, бизнес класта адам жоқ қой, кәдімгідей, е, ема. Йо-ма, қаяқта ұшып бара жатырмыз біз, ема, Қазақстан үстіне ұшып бара жатырмыз қой, біз қара. Ема, йо, тема ғой мынау кәдімгідей, е. Ема, айтпа, қара қара жерді көріп тұрсың ма? Сол көріп тұрмын ғой, тема екен, так. Е, беспилотник, прикинь. Да ну, гульба, ну. Прием, прием, первый, первый, второй, первый, первый, второй. Деген, смешненький, бас қойма, бас қойма. Я флаг көтем, зай, все газ, ема, жестко хлап, тағы да, бұт шықты, жүрмейк, давай, шық. Шықтым, шықтым, әне. Так, ема, ема, дерзкий екен, қай орындық отырамыз, өзіміз білеміз ғой, онда бізе, ема, камен толк кетес кіріп шығай. Так. Кәз, мен көрім мәз. Есік жалмайды, на төбесін шығып жабу көріп, әне. Ема, қандай-қандай туалет, тура, үйдегіндей туалет, қосам білді, бұны туалет тұрмау шығы. Так, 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 болдым все. Так, е, базар жоқ екен, е, Джамбо, е, турбинан және отырмаса құлағым бәрі қазір не оқып болады. Либо ана яқа алдына кеттік, ана ең біріншісіне отырайық, либо ана ең соңғысына отыру керек. Мә, тема екен кәдімгідей, е, йо-май. Тема ғой, тема. Е, мына жерде бірақ не жоқ екен, е, йо, ішім пысып жатыр, че там менің бар ғой, йо-май. Не жоқ екен, телевизор жоқ екен, кино көріп отыратын, мына жақта телевизорлар болушы еді. Е, кеттік онда за руль отырайық, йо-май, рульға отырып алайық, тойшын баратын жерімізге ешті бармаймыз, автопилотпен, ема. Тема ғой, мына кәдімгідей. Қара күшті, еще алдымыздан барлық нәрселерді көріп тұра береміз ғой, қарасай көрдің ба қалай әдемі көрініп тұрғанын. Сол ғой, сол ғой. Мә, тема маған ұнап тұр кәдімгідей. Бірақ шекен бас қоймай. Ей, мына, мына, мына неменеп әлі мына бас тұрып жүрсің сияқты. Е, баспа, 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 баспа. Қай жердеміз біз? Ой-ой-ой, не ойлай да? Е, Джамбо, қалай нормалсың ба, Джамбо? Басым ауырып тұр, басым кәдімгідей ауырып тұр. Қой, құма, қаяқтың басы ауырған, ема, жынды ма, нормаль ма, қазір басын көріп ойын, тұр, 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 қимылдама, қимылдама, қазір тұр. Мә, нормаль не басың, шерің қанап отқан жоқ, мен шерім қанап отқан жоқ, бай тәуір? Жоқ, қанап отқан жоқ, нормаль, нормаль, барлығы келіп түстік. Йо-ма-йо, өмір сүреміз енді, адамдар бар ма екен? Йо-ма-йо, адам жоқ па, бір бәле, в натуре, ема. Мә, ана жерде... А, чё-то қарным ашайын деді менің, прикинь, Джамбо. Реально қарным ашайын деді, тоқтан ішінде не бар нақты? Ашыла ма? О, ашылады екен. О, кранда су бар ма? Кранда су жоқ, прикинь. Қазір көрейін. О, нәмбәр, жабықтыр, жабықтыр, жоқ, жоқ, ашықтыр екен. О, туалет, о, ема, мына жерде барлық жер туалет қой. Ашылмай ма? Ашылмайды, ема. Тоқта алдынан көрейік бар. Че-то аузын жабысып жатыр, Джамбо. Қарным ашып жатыр, су шөлдеп жатырмын. О, кафе, кафе. Жейтін тамақ бар ма? Жейтін тамақ жоқ мына жерде, ема-йо. О, мына жерде тамақ бар ма? Тамақ жоқ, брикетта, ема-йо, тамақ жоқ, ема. Зомби апокалипсис сияқты болып кеткен ба, мына жақтың бәрі сондай. Е, самолетіміз крушение болды ғой, ема, конечно, ема. Тамақ, тоқтан ішінде тамақ бар ма? Жоқ па ішінде? Жоқ, жоқ, тамақ жоқ ешқандайда. Ой, шаршап кеттім жата. Есту керек тез арада су, су. Су болмаса біз білесіз ма, шөлдікті әлде. Тамағымыз ауырып. О, магазин, магазин, тоқта. Су жоқ па, ена жерде? О, о, на, іші пустой, прикинь. О, міне су таптым, су таптым, міне, қара, қара. Қаны? Міне, міне, отыр, ішіп ал, ішіп ал, міне. Тоқта.
жок го шинди. Жок па не? Жок шинди, ё-моё. Тотам яхта не бар. Склад. Ё, продукты жок вообще. Нан шинди ше. Жок. Тохта кас. Амма. О, жок шинди каракпалардын ичинде иштеген. Ё, на складтардын ичинде иштеген жок па не? Жок, дым жок. Бензин бар экен, бензин де шамаймыз деп өкүнүшкө орой. Мәссаң. Жок, бензин. Nasıl? Elsir aparatır mende. Ne? Nasıl? Tin savadın, tin de çok güzel. Oh, aparat. Meyem, karnım aç. Çölde yatırım. Naydın için görek, zil. Zildin içinde çok baş diyen ki. Yok, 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 yok. Tohta, nan için görek. Anne, aşağı olan aklımaydı bu da. Gazet. Oh, oh, oh. Oy, nan içinde de çok. Kırsın. Kazım, kurayın, azaktar. Oy bay, tüm çok, oy bay. Ay, elsir aparatım. Tüm çok, oy, mende elsir atırım. Ой, ана үйлердің бәрі қирақ қапты. Тоқта. Е, мына жер. Ема, нанғары. Ойбай. Ема. Мына су ма? Шпена суды жамбы оны адам өліп қалған ғой суды ішем деп қара. Ема. Судан өлген ба не? Е, қарасай судың жанында жатыр ғой. Сен су болса өлмейтін еді ғой. Данда. Ема, я қарным аш шөл деп атырым жамбы. Ya ne istiyemiz ya? İstiyemiz ona suda. Cağın şipe o suda. Kırsın. Ket var başka jaka barayık. Başka jaka barayık da siz o yerden su izdik. Cer. Cer cer. Şaşan. Davay. Şaşanma brat. Şaşanma. Ne oluyor da? Ne oluyor? Ya samolet zapçaysı gana dımga gerek emez. Ket de gerek izleyiverik ya. Э, мына самолеттің заттарын қара, емі. Қирабатыр. Йо. Э, ладно, кеттік, зик кеттік, давай. Нақта даже талдарда өліп қалған ғой, емі, басқа су іздейік кеттік бол. Емі, қанша уақыт жүру керек, шөлде өлетін болдық қой, емі. Хотя бұнан жикші, емі. А, аузыма кіріп кетті, емі, е, жеме, құрсын. О, нанғара, е. Мына жерде бір үйлер тұр какой-то, е, давай, жүгір, жүгір. Көмектесіңдер! Кім бар, біз шөл далада қалып кеттік! Ай-ай-ай! Кәт-кәт, бар, көмек сұрасын мен де тезіреді. Айтпен қарымызнаш аштан өліп қалып жүрмейік, әйтеуір ең басты. Сол ғой! Ааа, көмектесіңдер, кім бар? Аузым жабысып отыр, сөйлей алмай отырмын, жыжан бір су болмаған. Кет-кет-кет-кет, көрік анау, қызыл иман, мына жерде біреу көмекке ретін сұрады, көрік. Кім бар? О, газ! Мақта газ бар екен. Е, адам өмір сүреді мына жақта. Адам бар ма? Су. О, су ма? Немере? Кранда су жоқ қара. Міне. Ема. Мына су. Кан. Жоқ, ішінде су жоқ. Ема, я, бүкіл жерде су жоқ. Нада я. О, мынаны қара. Жоқ, ішінде. Жоқ, ішінде. Ішінде жоқ. Бәрі ұшып кеткен. Холодильник. Холодильник та пустой. Мен қағаз жеп алдым. Нан қарасай, мыналардың бәрі пустой. Ё-моё, бәрін ішіп тастаған ба? Бәрін ішіп тастаған, надай. Кітап. Қағаз же. Қағаз жемеймін, ё-моё. Шайник. Шайдың ішінде су бар ма? Шайдың ішінде де су жоқ, прикин. Бәрін тауысып кеткен ба, қуын ба? Не істеп өзі адам өзі. Мына жерге немене бәле ядерный жар жерген ба, ё-моё, микроволновка ма, яно, ё-моё, калькулятор ма, немене бәле. О, қара, кактус өсіп тұр мына жерде, знаешь, бұл жерде су жоқ, ема, су. Су кран. Е, мына краннан не пайда ішінде су, туалеттің ішінде су. Туалеттің ішінде де су жоқ, қарасай, жамбы. Аха, газ көріп атыр. Ота. Газ, газ. О, құрсын. Компьютер. Хотя интернет бар ма, дегесін бе, е. Глобус. Е, короче, мен бітшіт болып атырмын, жамбы. Әлі, жүр, жүр, мен біраз сетапан сияқтым. Не? Жүр, на бір ұзат. На, на, не ол? Арбуз! Өй, ема, қайда кетті? Арғы жағында түсіп кеткен жар, қазір алып келем, алып келем, қазір күтетіп кеткен. Ақта. Ема, жидін жат. Әлеріне даламы ыстық қой іші, дала деген. Ема, ема, энергия істейтін зат істемей тұр, ема, ана үйлердің бір қирақ қапты, ема. Міне, міне, қара, алып келдім, міне. Дома ата алып келдім, қара, қара. Ооо, жар давай, джик. Жоқ болып кетіп жатыр, бұл жерде жарылмай ма, бір бәле мына ғой. Жарылмай ма ғой, бәсе ғой мынау. Құрсын, жүр кеттік, ана үйлердің жанын көрекші бар, сол жерде мүмкін бірдеңе бар шығар.
Aha. Ne tamam, o yol. Bıraktan da yol menjürü gerek mi? Oda biz geçe bırakıyor ama bilmeyim o kaya kalıp baratın. Ana jirge tez barayık kettik. Aydın içinde ne var? Dokta. Bilmiyim bir nesil var. Yeman aydın ber kırak bağın iyileri o. Dım yok lan jirge. Solda adamlar. Tonak bitken iyilerin berin karası. Yoma yo. Aşılmaydı da o esikler yema. E hırsın kettik başka ne izleyerek yama tağda su şetince. Ana aldığımızda ben nesildir ana. O kalodet. Prekin içinde su var pahodu diyala kettik de siz barayık. Emna içinde su var mı yok mu ya maya? Tutam tutakan o nana. Tohta üstüne sekremiz gaz. Opa. Ay! Ay! Su yok şimdi. Su yok pahodu. Hey! E karoçe. Tüm yoku. Kırsın kettik nektin. Kettik de dalışı su izleyge. Örk balamız ayıpsa gazır yema. Su! Su! Bizge kereke su! İjakta kezde su! Aytım sana Dubai'ye barmayık boyuk de. Bizden şöl dalağa tüstük pustiğine, Sahara'a yomayı. Bilmemiz oğlum, bütün kalasın. Sol oyunda. Bol de ikinci Dubai'ye barmayım işkanda. Samolitpen kruşenye bu tırgalgamızı aman izin. Rahmet yoma. Kazır kaz, jolmen şıkı karış, baramız bırakı. Yoma yoye, bomaydı, jambo yoye, ölüm gazi. Ya ya ben de şaşırdım bari mis bak. Kim degen zart etip otur men nada yel sentim ya. Kaşan batasın. Şaşırdım men garoçu var o. Ye ma boldu. Man qarasayna kına ayağımızda krasovka da yok ıstık qona qum degen. Ay ba ay ba sol qala qala jürüp kelatqanımız özümde taqaldı. Jambo paxodu biz ölemiz o şerde gaşşa. Ha. Yok kuşu ondaydı aytma. Onda ne ham bilmedim. Ba biz kaz duramam tabamız korkpa. Kalay tabamız jambo şimdi katrasın var o yoma ya karasay türümüzge. Yo kara biz adastık biz öledin sıyaktımız üşürdük hazır var koş yoma ya. Ben de adasıp gittim var o adamda yok olacaktı. Sırayın desin şikim yok koy yoma. Sol koy sol. Ana niye no? Ya sumayla mi közüme görünüp durma? Anda iyi, sağım dediğin boladı o bile. Biz ne dediğin et bilmiyorum o bir nesil karı. Palma? Hey? No, su masin mende? Tohta, tohta. Ena v nature su mani? Oh my god! Yema, jigir jambu su! Oasis kona, oasis dedi ondaydı. Şival şival su. Yüzakta kezde su. Nege özge bari qaytpa. Qılap baradırım. Uf yema. Oo. Su. Ha kayıp. Ay yema nağar aspan sıyaq top turğo suşı. Yo mayo. Gidip safta. Ha. Oh yema, kayf yema, yema, jambona kayf buldu o ye, yema, yema. Kayf bastı o, küştü buldu. O, kara tinyok. Karasay kündüz bitin yer dağılağasın o. Kayf. Yema, su yena, toşne su maye, bizim közümüzge körünü atkan jok ba mınan bəri? Yok, biz üştük onu, kadın bide. Kayf mı? Su. Jaksı boldı. Muzday konu. Fuu, jorak bittim o ya yema. Yema, jambo. Karası plajga jatkan da jatıp ağasın. O garış. Yema, kayf. Yo, mayo, bunda yol attı. Oylağan yok mu? Şimdi gerek var hoş. Yema, sen bir masın var. Şölüm kank bağın o kadın mı diyeyim? Mes sağan küştü ok baldım yomaya. Jambo? Jambo? Jambo?
Yo adam zairesini aldın o yo yo ma yo. Hatırasın mı ölüp kaldım hadi korkup etme o suğa batıp yema. Ooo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 o
айынан бәрін бір жек өткен бе? Манго, панго, банан. Е, сол ғой, ем, дым жоқ, ондай прикин. А талдардың бәрін қарап шығу керек сияқты бар ғой, жүр талдардың бәрін қарап шығайық, одан кейін көретін боламыз. Не ол, не бар жейтін? Так, е, болмаса хотя бы шөп жеп алайық. Жамбо. Е, витамин ғой шөп деген. Қарын қойдыр ғой. Е? Ана не ну? Ана не ол ана? Нағар ана, екіде бір бәле тұр ғой, прикин. Қойып біздің көзімізге көрініп жатқан жоқ па екен? Біздің көзімізге көрініп жатқан сияқты, суда өтірік сияқты бар ғой, чоташы. Ей! Жамбо наларды өлтіріп тастап жеуге болады, походу крап қой налары. Ей! Қой бізді өлтіріп жеп қойып жүрмейсің ба? Ей! Оу! Оу, жақын тұрып қой, айқайлай береміз ана, не істеп тастаған мына жерден бәрін. Ойбай. Ойбай. Ей, жүгіріп келе тұр налар. Жамбо абана. Ей, ей, нау. Ей, кет. Күш ат суда, ей, күш. Ойбай, не алды итно? Кет, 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 ай, ох, ем, оружие қолында пайда бол. Ей, кеш отсюда, ей. Да, менде де пайда бол. Сен жүр налары? Ей, кеш отсюда деймі, мә саған. Ей, мам, мынау не, бір түрлі ғой мыналары, кәдімгідей, ей. Тоқта, анан, пісіріп жеуге болатын сияқты, оны от жағу керек, походу. Наларың бәрі неге өлім налар? Мынау не ол? Ойбай, ит. Ох, на ит хона ой, на туре. Сир бухама. Ойбай. Ой. Я! Көтер кетті. Жоқ, я май не істеп отыр. Я буре отыр, ма бір бәле отыр ғой, нақты походу делашы ема. Ох. О. Я ай, аяғым. Сындыр жерді қарашаштан жер құм ема, нар. Мен ау не нау? Аңғарым, налардың бәрін түрлер. Түрлер жаман ғой, налардың. Ей, біреу түріліп кетті. Е, абана анау, пустыняда жүретін не ғой мынау? Тоқта, тоқта, тоқта. Өлтірме, өлтірме, тоқта, сөйлесіп көреміз қаз. Е, тоқта, біз саған доспыз, білесің ба? Ойбай, ойбай. Е, біз саған доспыз. Е, ойбай, ойбай, ойбай. Е, чумоң дөз. Ойбай. Бергәле, біз саған доспын. Ойбай, ой, ой, жай, е. Е, тыңдайсың ба, тыңдамайсың ба? Судың ішіне кетті, судың ішіне кіре ала ма бұлар? Судың ішіне кетті, судың ішіне. Е, бергәле, братишка, е, судың ішіне келе аласың ба? Ойбай, ну қатты қорқынышты жүгіреді ғой. О, су ішіп отыр, қара. Е, судың ішінде. А, оружие атпайды судың ішіне. Ох, ем, оружие судың ішіне атпайды, абайла. Е, мә, мә саған. Ох, ем, все, все, гасит. Мә, мына жынды екен ғой, тазы. Е, мына походу дело пісіріп жеуге отыр. Ящерица ма, бір бәле ғой, судың ішінде жүреді, іші жабыралары бар, қарасай. Иә, көріп тұрмын, сол болатын секілді жеуге анау. Давай осын қабыт етіп алайық. Нан қазір жеу үшін негізі. О, ойбай, ойбай, е, е, ма, е. Мынау кімге? Кімсің сені? Ойбай, ойбай, мынау. Ой, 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 ой. Мынау не істеп отыр? Ойбай, мынау бір түрлі жер екен мына жері. Ей, кімсің? Ойбай, ойбай, ойбай. Ей, кет, ей, кет, кеш отсюда, ей. Ей, е, ма, таяқ жегің келіп отыр ма сенің, е? Мына саған таяқ жейтін. Ей, түрің, урод, ей, ойбай, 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 ойбай. Ей, мынау. Басын істемеймін. Ойбай, мынау түрі қорқынышты ғой, е? Сәлем, е, қалай жағдай, е? Е, мынау қатырады екен, оны таза, е, ма. Түрің қарашы, е, ма, бір түрлі қорқынышты түрі бар ғой, е, ма. Е, ладно, ана ящерца бар, джик. Соған білмеймін, ойбай. Ойбай, мынау бұқа айтып тіріліп кетті ғой, е? Е, мына бұқалар. Ой, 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 сүзбе мені. Мен о бір түр. Е, мен мына жерге таңғалып отырмын, не ұйып отырмын мына жерде, түсінсем бұйырмасын бар ғой, ма хотя бы тамақ пайда болды, мына ящерца бұхан, бұхан жейік, бұха кішкене халал ғой негізі ше. Аха, соны жеп алайық осыны, міне е. Сол ғой, ема дерске келіп тамақ дайындайық та ішімше. Абайла бірақ, ема тағы да біреу. Ой, ойбай, мынау немене бәле мынау. Фу, бок, бок. Неге мына бұжа коробка ма, немене бәле, арама. Ені арама бір бәле ғой мынау, в натуре. Ойбай, фу, ема не істеп отыр мынау. Кет, кет, шыбын ба, немене бәле мынау, кет. Өлгендеге келіп жүрген ғой мынау. Сол ғой, ема, фу, түрінен ай, ема, е, жаман ғой түрі, мынаны құрсын, ема. Мына қабыт етейік, құрсын. Қалай кесеміз, пышақ бар ма еді сенде өзіңмен? А? Қазір, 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 болу керек қазір пышақтар, аха. Пышақ бар ма? Ойбай. Ей! Ей, Жамбо! А? Нанғара екі басты сиыр! Ойбай, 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 екі басты сиыр! Ей, кет! Кеш отсюда, е! Мыналар неғып сүйізіп отыр? О, тағы да тамақ. Енді енді жеуге болмайды. Ена жеуге болмайды, ена что-то шіріп жатыр мына. Болмайды, нормально. Иә, сол ғой, осын турап, турап өшім жик конкретно. Ба, дәмді ол шашлык істеу керек қой, мынаға негізі бар ғой, ше, ё-моё. Иә, шашлыктерін бәрін жақсылап тұрып істеп аламыз. Сол ғой, ема.
Шашлык. Э, мынау тагы да бири-бири беле жүр го мына жерде. Сасан керек болса и. Э, куасыңдар ма, неге бири-бирин деп кеп атсыңдар бәриңе? А? Мен бири-бири кете, кеткен. Ай-ай-ай, мына шапалақ тартып отыр го маңаны. Э, таяшысың газы. Э, мен, э, мына ойбы артын қолық келе тұр. Я киш отсюда. Киш. Kış! Yo maya bir türlü koş ye boldun. Adı yalım şık bitti var. Nalardan var koş ye. Kırsın var o boldu. Kaytı görek. Demeyim tamaklar da gerek emiş. Tengiz de gerek emiş. Kaytı ek bir meleği be. Ne yaptın? Su bir meleği. İşte işte bir meleği cina ol görek bir. Su kıyı alatın bir baklaş bu oğanda ya. Ayıpa ayıpa bir. Misi misi tam perske kıyız babamıza ben asistik görek. Doğru konkretle kuyuk bu. Şival ayakta cürük susun. Kütüyük onu. Kup şival ayakta nasıl? Ла судың бәріне әжет ер шывалдым мен пайди бар ғой ша. Бір судың ішіне шомылып алайық натуре бар ғой. Эй. Тоқта тоқта тоқта. Аха. Ойбай. Емо кім да деу. Жаңа ғана жоқ еді ғой да бір түрлі бір. Бір түрлі не екен мынау бар ғой ша ема. Эй. Не істеймін сізді бірам ой. Эй. Қасықты лақтырып көремін айзамда. Ойбай мынау маған қарап тұр ғой қара. Ө, түрі қорқынышты ғой мынаны не? Қара маған қарап тұрған қараса, йо майо. Е, сен бар ғой, е. Маған нетіп қа... Ойбай, ойбай. На, саған керек болса. Ена, жосқа қарап тұр бізге. На, саған керек болса. Е, Шрек! Тролсың ба, кімсің сен? Циклопсың ба? Ей! На, саған. Ой, не істеп тұр, ной? Ей! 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 Ойбай! Ойбай! Ой-ой-ой, ұрып отыр! Ұрып отыр, ұрып отыр. Ема, абайла, ой-ой-ой. Эй, братишка! Сен үйтіп айналмақ қой нақта, брейкданс билеп, ойбай, ойбай, фу, ё-майо. Ай, мен бірақ ұрды ғой, жоска, э? Эй, сен бар ғой, сен үйтіп ойнама дедім мен, ойбай, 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 ё-майо, циклоп десе. Э, на циклопты қадайықты, қашайық нақтан болды. Мә! Қашып кетеміздің сұрағы. Мә! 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 Мә, саған керек болса. Мә, братишка! Э, мынау өлетін түрі бар ма, э, мынау, э? Мә! Мә! Э, қорқынышты! Кетті ген мынаяқтан, ей, жамбы құрсын! Кеттік мынаяқтан, кетіп алайық, натуре бар ғой мынау бір өлтірмей тұрған кезде, или өлтіріп кетеміз, тоқташы мынау өлтіріп кетейікші, мен че-то қашып кеттім деп отырғанша, жосқа ше, қазір тоқта. Э, циклоп, көзінен ат, көзінен, жамбы, көзінен ат, көзінен. На, міне. Мә, мә, мә саған көзіңнен, циклоп! Эй, өлесің бе, өлмейсің бе бүгін, ей, братишка? О, мен қатыратын затты олдым, қарап, нанары, насаң деп, қатып кетсің. Ой-ой-ой-ой, жос көріп отыр мынау мені. Қас қарап. О, мынау, қатпайды мынау. Қататын түрі жоқ қарасай. Мә, саған! Е, мынау өле ме, өлмей ме, бір бәле ғой мынау, вообще. Насаң деп, насаң, насаң деп, өртен осылай мен. Кет, кет, қашып кете салайық, одан қайтып мынау бар ма? Сол ғой, кеттік енді мынау, что-то өлмейтін сияқты мынау, бізге шанс беріп отыр, кетіп қалсын деп бар ғой. Е, бағананы ұшыратын затты көрдің бе? Сол ұшыратуға бару керек бар ғой, ема. Сол кезде үйге ана аяқта жүр екен ұшыратын. Ал не болды? Торнадо дейді ма, бір бәле дейді ғой, ема. Мынаның бәрінде апасян, ема, кет. Сонымен ұшып үйге жетіп алмаймыз ба, ема. Так, Джеки, егер де сендерге видео ұнаса, біздің лайкстандар, комментарий жазыңдар, сөзімізді ұмытпаңдар. Сендерге болған мен Эдди, мен жерімде болған Джамбо. Ал біз болсақ қазір үйге қайтамыз ана торнадомен. Все, давай, комментарий мен лайктарыңды ұмытпаңдар, және арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, ема. Пока!